Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó buli gorí. Yiántu Maungdaw Daily News Media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Uottú gom zin hoóde headline or maze leké de, Borma Bangladecor címar maze de asé, ar motto dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolor awaz ókkol fúna zar hoiyóre de asé. Bangladecor ekku asé, ekku asé, sakkán hoóde refugee camp or maze awaz ókkol fúna zar, en hoiyóre. Gom zin hoóde headline or maze leké. Yián cúdu leké de, neza hoóde címa. Címar mosola loiyóre BGB loiya, BJP ye Mog bagi e party re Teknaf cóoror maze mataiyóre dehá goijjé. Ki hoiyé de? Címar mutallek, címantor mutallek Bangladecor BGB ye Mog bagi e party re mataiyóre Teknaf hoóde cóor yiánor maze dehá goijjé. En hoi headline or maze. Yián cúdu leké de Bangladec ar de Borma címa loiyóre, címar mutallek eriya, Bangladec ar de Borma címantor mutallek. Bangladecor hókumote Mog bagi e party ar de ULA party r dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolor de asé mataiyóre Bangladecor Teknaf cóoror maze aijja January 13 tarikor din ítara beinna, ítarare beinna time or maze dehá goijjé buli zana giyé. Hóbor yián ar motto hoi onnorare. Bangladec ar de Arkanor Bormar címa loiyóre címantor mutallek Bangladecor hókumote Mog bagi e party ar de ULA party r dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolor de asé Bangladecor hékule Teknaf cóoror maze aijja January 13 tarikor din beinna ítarare mataiyóre dehá goijjé buliyóre hóboror zoriya zana giyé. Yián cúdu leké de ítarare mataiyóre ziba mani meeting goijjé de eriya, meeting goijjé de íbar maze Bangladecor hé dhahottú ziín neza song BGB asé, ítarar zimmadar ókkol eçe uiththé ar Mog bagir hé dhahottú yó zimmadar ókkol, aiyaci ókkol, zimmadar ókkol ei meeting or maze uiththé buli zana giyé en hoór, Teknaf or maze boithok goijjé de eriya. Yián cúdu leké de Borma Bangladecor címa faraiyóre de asé Bangladecor hékule Bangladecitta ókkol de asé guli cíkaror, dheñya gorer, mori zargói, iínor cántir mutallek ar de. Ar Mog bagi e party ye de asé Bangladecor mas mare de zailla ókkolore dóri loi zargói, ar címar de asé cántir mutallek iínor bekkúnor mani hefazotolla buliyóre ei Bangladecor BGB ye de asé Mog bagi e party r ar de ULA party r zimmadar ókkolore mataiyóre Teknaf or maze de asé dehá goijjé de. Ói címar mutallek. Bormar hé dhahottú Mog bagir guli aiyóre Bangladecor maze de asé Bangladeci ókkol morer, gáli ór. Ar de asé Bangladecor zailla ókkol Mog bagi ókkole dóri dóri loi zargói. Ar de asé címantor de asé, ziín de asé, hefazot ókkol gorá foré, iínor hefazotor mutallek. Iín bekkún de asé Mog bagire matai aní Teknaf or maze Bangladecor BGB ye meeting goijjé en hoódde. Te meeting goijjé de íbar maze de asé, hás gorí címar maze de asé, ziín decitta ókkol asé, ítarar hefazotolla de, Bormar hé dhahottú Bangladecor hékule de asé, doriya ziyán asé, yiánor maze ziín dhiya ókkol asé bóle, e dhiyar maze de asé, e óite honó hátiyar dóijje de party ókkol tái no faribó, en hoiyóre Bangladecor hé dhahottú aroz goijjé en hoór. Hotá yián abbar hoi, zibá meeting goijjé Mog bagi loi ar de Bangladecor BGB loiyóre Teknaf or maze, héçe Bangladece hoódde hondilla de, mani decitta ókkolor hefazotolla buliyóre Bangladec, Borma de Bangladec zibá címar maze doriya asé, mazottu doriya asé, Naf doriya. Naf doriyar maze ziín dhiya ókkol asé, iínor maze de asé, Mog bagi e óite honó hátiyar dóijje de party héçe tái no faribó. Tái no faron sa, en hoiyóre de asé, BGB torfóttu Mog bagire aroz goijjé en hoór. Yar baade címa faraiyóre de asé, ziín guli ókkol, ostor ókkol faraiyóre, ítarar Bangladecor maze Bangladecitta ókkol mori zargói, ar dheñya gorer, yiánore de asé, murkaiyóre eteraz goijjé Bangladece en hoór. Aró hoódde hondilla, ar motto zodi endilla zodi guli, ostor ókkol hé dhahottú faraiyóre zodi añárar decor maze, añárar decitta ókkol nuksan ódde óile, añára yiánor maze zendilla gorí action lowa foré, añára endilla action loi zaiyum en hoiyóre, BGP ye de asé, BGP r zimmadar ókkole Mog bagire úciyari diye buli zana giyé. Yían icót tulé de, Mog bagi e party ye ziín bon gorí raikké de Bangladecót zailla ókkol, itarare yó eri dibolla buliyóre BGP ye de asé Mog bagire aros goijjé buli zana giyé hoór. Ar mottón icót hoódde Mog bagi e party edde ULA party yó hoódde hondilla, tará yó hoódde hondilla, dini decór címa loiyóre hefazotolla buliyóre musolmanor honó hátiyar dóijje de party re lukca gorédde ítarare eçé de asé zaga diya no zaibo, zaga diya no zaibo. En hoiyóre de asé, Mog bagir party, Mog bagir héçattú yó hotá yían de asé hoiyé en hoódde. Zendilla Bangladece hoiyé, ar motto faraile de asé, añára korók zuab diyum Bangladece en hoiyé, ya Mog bagi yó hoódde hondilla, Arkan adde Bangladecór címa naf doriyar maze ziín dhiya ókkol asé, iínor maze honó hátiyar dóijje de musolmanor party eçé tái no faribó, en hoiyóre de asé, dini torfóttu ítara yíanoré de asé, kucíc gorí zaibo, eçé honó party re zaga loi no fare fán kucíc gorí zaibo, en hoiyóre Mog bagi yó hoiyé en hoór. Toi yían hotá hondilla yó hoi faro na. Bangladecór, yar age de asé, Bangladecór army óite hoggún, BGB óite hoto zon de asé, Borma military yó mari felaiyé. E házafar buçí goijjé. Mog bagi yó hodún de asé, zailla failla dóri loi giyé, hodún de asé, Bangladecór ekkúa de asé, guli faraiyóre de asé, hobar faraiyé, Bangladecór manúic moijjé, Bangladecór manúic gáli óiye, hobar ói baade yó Bangladece ki hoó? Buçí goijjé de ki hoó? Hoóde arekbar guli faraile hoóde, añára korók zuab diyum. Yían masala hondilla hoi faro na. Guca uggúa edda hátu maille, suor uggúa edda hátu maille, hoóde areggúa massai. Areggúa maille hoóde aññí deháiyum toré. Héçe hátu uggúa marile areggúa massai. Hé? Tú gura fuainde kéla de dilari. Ín gom gorí asé hotá. Yar age 1000 motto maijjé de, military ye zamanat maijjé. E mora ókkol, Bangladecór armyr mora ókkol de asé, rastar maze foñsi foñsi roiyé de, de raintu de no de. Buijjó né? Yá boiçók goijjé de, yá ki hoiyé, flag bóle boiçók goijjé de, yá, arekbar goille hoóde korók zuab diyum. Héndilla 100 moto goijjé, aijja Mog bagi gorédde, ítara aró ki hoóde, arekbar goille hoóde añára korók zuab diyum. Ó masala hondilla ar yó, suor uggúa maille areggúa massai, areggúa maille tor hóbor óibo, tor aññí saiyum. Héçe hátu areggúa maille matro areggúa massai, areggúa dile areggúa massai, areggúa massai, areggúa massai maze, Bangladece fiça hádde. Hodún zuab dibo diyo no, súnna gane hodún galfára, hodún hotá hoó diya, ín de asé Mog bagi, hodún bagi party liyó, ítarattú asé les bisi ore hotá hoó fore. Buijjó né? Ei hoile hotá beci hoó foribo ni. Almuhim, Bangladecór Allah de asé, úciyar óibolla Allah toufik douk. Aijja Rohingyar uore aiccé né? Hé, Bangladecór uore aite yó, ó Bangali bái, onorar uore aite yó, beci deri na, wokto yó bek asé. Mog bagi foijjonto Bangladecór hókumotoré dam no de de yían, midiyattú hóbor leikké de yíanor zoriya sobut. Arekbar hoóir, ó Bangladecór maa boin, baf bái ókkol. Military de dam no de tuáñrare, military hókumote. Mog bagi hodún bagi uddá tuáñrar Bangladecór hókumotoré dam no de de yían soó. Buijjó né? Gom gorí fori só, Barmis fori no zanile fori zana maincóttu Rohingya ókkolottu buzái ló goi. Aijja Rohingyar uore aiccé na musibot. Hailla tuáñrar uore aite beci deri na, wokto óiba tuáñrar uore aibo. Ebbare clear yían aibo de yían, buijjó né? Úciyar ói zo goi. Oin cóñço aite nifá felolla kucíc goró. Rohingya tuáñrar ikká sáñt dibo. Rohingya sáñt diyé yó tuáñrar fati, MOM kiyó sáñt dibo. Lekin tuáñra Rohingyare dam no dor. Tuáñrare Mog bagi to dam no dor de yían tuáñra báfi no sór. Buijjó né? Úciyar ói zo goi, wokto táite, thaim táite úciyar ói zo goi, thaim farai gile goi, honó tuáñrar kucíc ín hamot no aibo. Hotá buijjó né? Ó Bangladeci bái, maa boin, baf bái ókkol, onorare hoóidde. Halot mumkin onorar uore beci hóraf wokto aibo de endilla dehá zar. Faisalar hañsé hañsé óibo de tolla. Onora meherbani gorí golti no goríba. Hotá yían fura koume mainné, fura Rohingya koumor hátiyar dóijje tonzime mainné. Agor gín no manile yó añárar murubbir hotá, ói Ciyomon sábor hotá, hás gorí yían Rohingyar hátiyar dóijje party ókkole mainné, Rohingya koume yó mainné. Ehón ói Ciyomon sábe nize baze mana gorí baade ar dhákottu Kuthung Ingra de Kune Sal Noingore Bangladecor maze di feçai Rohingyar dhañitor party, RSO party loi de asé meeting gorí. Hé, Nobi Hussain Hakur party re de, Islami Mahazor party re de asé, tobah de borbad gorí diyé de, ibá onora uttí fúno message ín, ín tahkik gorí gorí hoódde, Eçé ek lofzó hotá misá hotá nái. Tóile Uc Memon sáb, onoré fura koume sual gorédde, mui tóile onoré sual gorédde. One nizor muké mana goijjó. 40 dinor bútore honó dase fosad no goríbolla, honó ekkán dhoóñr mamela no goríbolla. Ar dháwattu tuñí nize baze, añí buzídde tuñí nize baze, ítarar fúañti mocora gorí, Kuthónging or adde, Polisan Luingore tuñí Bangladecót di beçaiyóre, RSO party loi adde Mog bagi loiyóre mili zuli, tuñí ki goillá de? Yá yó náki koumor átiyar dóijje oinno party uore elzam diba. Iín document sobut sáte onora gorai diba, sobut sóiya. Polisan Luingore de, Kuthónging ore tuáñra Bangladecót di beçaile de, hé, ítara Bangladecór, hé, kembottú de abas diye de, document sobut ókkol asé. Ítara Bangladecót giyé kiyólla? Ítarar main ham óilde yián. Ehón ziyán goijjé, 10 tarík, 11 tarík, 9 tarík óite. Islami mazhab de, ARA party, Nobi Hosen Akur party de asé, tobah de borbad goillé de, Rohingya fura koumor mukór maze sai mailla de tuáñra. Ya, añárar Uc Memon sáb, fura koume Uc Memon sábore sual goró. Tuáñra ki Rohingyar hókolla ham goródde, ki Rohingyar bálai goródde? Rohingya koumor loi ki ki goittó mone hoó tuáñrattú? Mui ki aró ki ki goríba ekkán gorí hoi aiccó. Fura koum ibára ítara bekkúnore sual goró. Iín bekkún ítara mili zuli gorai de ham yián. Iín detail sobut neli aiccé, sobut neli aiccé. Fura koumore hoi de, na mati no táikko. Ítarare sual goró. Fura koumor sualor juab diya foribó iínottú, manúic iínottú. Añárar Uc Memon sáb óile zeddúr activity gorédde manúic asé, bekkúnottú iínor juab diya foribó. Ki tuáñra Rohingya koumor bálai soódde, náki Rohingya koumore tobah de borbad goijjó de dúre no ódde, umi ki aró goríbolla tuáñra, hé, planor maze asó de? Koumor sualor juab diya aiccó, fura koum iínore sual goró.